Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Reviana Nurbaiti dengan NIM 855796841. Di sini saya akan buat video praktikum IPA mengenai tentang kelistrikan, yaitu pada percobaan muatan listrik. Tujuan dari percobaan ini yaitu yang pertama adalah menunjukkan adanya muatan listrik pada suatu benda akibat yang timbul dari sifat muatan. Yang kedua yaitu memperlihatkan adanya gaya elektrostatika dua buah benda bermuatan. Alat dan bahan yang dibutuhkan untuk melakukan kegiatan praktikum ini yaitu ada bola pingpong dan benang jahit, benang wol, benang nilon, dan juga plastik.